Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гарийы схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы раз сгуыхтдзинӕдты ордены фыццаг къӕпхӕны майданӕй. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт апарахат кодтой барадон информацийы официалон порталы. Кучиты Гарийӕн майдан саккаг кодтой закъонцӕттӕгӕнӕн куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы ӕмӕ йӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кӕны, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гари у парламенты депутат. Хорзӕхджынгонд ма у нӕ республикӕйы ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майданӕй.